Anne-Marie. Anne-Marie, un jour, elle a expliqué comment bloquer le hockey. Et c'est, juste là. Tu peux te le faire toi-même. Hein. Ça, ouais. En vrai, le hockey, tu peux le bloquer toi-même. Hein. Tu sais que c'est le diaphragme. En fait, c'est le diaphragme qui se contracte. C'est rien. Et tout simplement, tu peux calmer, de méditer comme un bizarre. Moi, je l'ai fait une fois le truc. Après, ils sont bloqués. Trop vieux pour le hockey. Il est vraiment. Des fois, il rien de temps en temps, mais vraiment, marginalement, ouais, ça, hein, ça, c'est automéditation ultra rapide, c'est dating méditation, quoi. Ouais, c'est le diaphragme qui se... Comme si t'avais une crampe, tu sais, au mollet, tu sais.